الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца цебесеб дарсалда бицана цо авараг. Гьеб жагьилаб заманалда букӀарабщинаб жоялдаса Аллагьас цӀунараб куц. Гъобасанго бичӀчӀана нилъеда, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, жиндир авараглъи кьезе цеве гӀияда вукӀаравлъиги. Вехьлъун авараг вукӀаравлъиги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьелъул бицине буго нилъеца хадуб цоги жалазулгиха. Гьанже авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, Абу Гьурайрадас бицараб хӀадисалда буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама: «ما بعث الله نبيا إلا رعى الغنم». БетӀергьан Аллагьас цогӀаги авараг витӀичӀила дуниялалде тӀаде, авараглъунха дуниялде жив гӀиял вихьухъун гурого. Кинавниги гӀиял гӀухьбилъун рукӀанила аварагзаби. Гъосецинги цӀеханила аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, асхӀабзабаца: «وأنت يا رسول الله, мунги щилаха, я Аллагьасул Расул, гьедин гӀияда вукӀарав?» Аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама: «وأنا رعيتها لأهل مكة بالقراريط». Живги вукӀанила Маккаялъул агьлуялъулго гьебго мухьдахъ, гъол гӀияде унанила жуха, гъолги ракӀарун, жиндирго агьлуялъул. Гьадингоха, цинги цогиязул кинабго Маккаялъул агьлуялъул гьаб мухьдахъ, абулаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, жив гӀияде унанила. Гьелъул хӀикматила абуни, гьанчи именно аварагзаби гъол гӀухьбилъун рукӀин, гӀиял вихьулъун рукӀин, гьелъул хӀикматалдаса бицунеб буго, диналъул вацал, гьев чийила, чияс гъол, чи гӀияда чи вугеб мехалъ, гӀиял вихьулъун вугеб мехалъ, гьел гӀиялги жалцинги гъол хӀайваналъго цо бищун загӀипалдаса загӀипал жал ругел гӀиялха. ГьитӀинал загӀипал жал чӀищ гъол расги цо жидеда жалго цӀунизе кӀоларел, гьединан гьезда бищун гьел загӀипал хӀайванатда. Гъоб загӀиплъиги, гъоб хӀайваналъулъги жиндирго гъоб чӀухӀиги цоги-цоги жо букӀунелъулха хӀайваналъулъ, къуват бугони гъоб хӀайван. Жибгоги загӀипаб хӀайван, гьезулцинги гьеб загӀипаб хӀайваналъул вехьлъун чи вугеб мехалъ, рекӀелъ чӀолила гьесул ракӀ, хӀалхьолила гьесул гурхӀелалдалъунги, цинги хӀеренлъи-тамахлъиялдалъунги. Гъодинал лъунила загӀипаб гъолоб гӀиял жалгоги гъолъул вехьлъун вугев чиха. Хадуцинги гьелда хадусан гӀадамазул вехьлъун чи лъугьараб мехалъ, гӀадамал тӀоритӀулевха, чи лъугьараб мехалъ, гъов вукӀунила уже гъов тӀоцеве вехь гӀиязулги вукӀун, уже жиндир рекӀелъа гъов цо лъикӀал гьечӀел гъоб ццин бахъинги, хъачӀлиги цоги-цоги гъодинавщинал гъол тӀабигӀатал рекӀелъа аравлъун вукӀунила, щай гъова тӀоцеве вехьлъун вукӀиндал гъол сифатал тӀадеги рачӀунха. Цинги вукӀунилаха бищун жиндир гӀадилаб, гьоркьохъе хӀал бугев чи. Гьелъ бугила хӀикмат аварагзаби, гӀалайгьимуссалату вассаламал, гӀухьбилъун рукӀин. Кинавниги хадур гӀадамазул гӀухьбилъунги ха нилъеда бичӀчӀун рукӀиндахъал хадур. Гьелъ гьала бищун гъоб лъикӀал гьалал сифатал гъозул рукӀине, гьелъ ругила гъодинан гӀухьбилъун рукӀарал. Гьеб бугила хӀикмат гъол гӀухьбилъун рукӀиналъе. Цо къоялъ варанабазул вехьасулги гӀиязул вехьасулги ккун буго къец аварагасда цебе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда. Цинги гъо варанабазул вехь лъун вуго гӀемераб жо бицинеха, жо гьадинав, жо гьадинав, жо гьадинавлаги абуха, гӀемерго жо бицине лъун вуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда. Цинги Муса авараг Аллагьас авараглъун витӀанила, гьевги гӀиязул вехь вукӀанила, Давуд авараг Аллагьас авараглъун витӀанила, гьевги гӀиязул вехь вукӀанила, цинги живги витӀанила, живги вукӀанила гӀиязул вехьлъун авараглъи кьеялде цебе Маккаялдаха, Маккаялъул агьлуялъул. Ай, гъосда бичӀчӀинабунила гъоб гӀиязул вехьлъиха, гъоб, мисалалъе, гьалдаса хирияб букӀин. БичӀчӀинабуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Хадубги аварагас абулаго хӀадисал руго: «الغنم بركة والإبل عز لأهلها». Гьел гӀиялъе жалалдаха, гӀияда баракат букӀунила, варанабалъ цо жиндир гъоб агьлуялъе тӀадегӀанлъи бугила. ТӀадегӀанлъи, диналъул вацал, цо чӀухӀигиха, тӀаде бачӀунеб бугила варанаби рукӀин, гъоб гӀемераб боцӀи мавчӀищха, гӀиялъе жал данде ккунха. Гьеб баракат бугила. Хадубги аварагас абулаго, гьелъул нах, гьеб варанабазул гураб гӀиялъул нах, гьеб магӀашуна, гьеб нилъер гӀурми бугилаха, нилъер даруги бугила гьеб, Гьелъул квас-квас, гьебги нилъецинги нилъеца ретӀулеб жо бугила, гьелъул хинлъи, гьеб гӀиялъе жоялъул хинлъи гьеб бугилаха нилъер чухъаги. Ай гьелъул, гьелдалъун, гьелъул цӀоколалдалъун, гьелъул квасалдалъун нилъеца ретӀел гьабулеб абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хадубги абулеб буго: «الفخر والخيلاء في أصحاب الإبل». Цо фахрулъиха, чӀухӀи букӀунила варанаби рукӀин чагӀазул, «والسكينة والوقار في أهل الغنم», ва нилъер тӀоцебеги бицараб хӀикматазулъ, цо хӀалхьей, цо гӀодове виччай букӀунила гӀиял вихьазулъха. Гьединан абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цоги абулеб аварагас: «والرياء في أهل الخيل والوبر», рияъ букӀунила, цо рихьдалеб жо букӀунила ва чӀухӀиги букӀунилаха ва чуязул бетӀергьанасул, варанабазул бетӀергьанасулгиха. Гьабги нилъер кинабго гьал гӀиялъе жоялъул баракат букӀунила, нилъеда бичӀчӀунеб аварагас бицунеб жоха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже хадуб, мехалъ, вацал, гьаниб хӀадисалги рицун, гьас бицунеб буго, гъоб гӀиялъе жоялъул баракат жо нилъер бицан ханиб. Гъоб гӀарабазул аби бугила. Цо гьасда гъущи гьабулаго аби, нилъерги букӀунарха бокьараб цо аби, чӀахӀиял умумул лъан бачӀараб аби бугила, мун ахӀмакъ вугила гӀиял вихьасасдагила абураб. Цо чиясда абулебха. Гъолъул хӀикматги бугила, гъоб гӀиялъе жо гъодин загӀипал рукӀиналъ. Бокьараб жоялъа тӀуруларищ гъол, хӀинкъун тӀуруларищ гъол, цин тӀокӀаб жо тун гъол тӀуранщинахъе гъол вехьас гъол данде гьарула, гъол вехь вукӀиналъ абулеб жо бугила гъосиеха. Цинги цо ахӀмакъав чиясде гӀарабаца абула, мун ахӀмакъ вугила гӀиял вихьасасдагила абулебха. Гьанже гьав гӀалимчияс гьаниб бицунебго, мисалалъе босанила, гӀиял вехьги вукӀунха. Гьаб тӀахьил мусаннифас, ХӀалабияс бицунебго, гьелдасан исходить гьабунха. ГӀиял вехьас гӀайиб гьабуни цоги чиясха, мисалалъе, мун гӀиял вехь вугилаги абун, гьасги цинги абуни, жиндего цо далиллъунха, аварагзабиги гӀиял вехьби рукӀана гурила абуни, гьав чиясе гӀадлу гьабула, тагӀзир гьабула гьесие. Щайила гъоб, щайгурелъул аварагзабазе камиллъи букӀанила гъоб. Вообще гӀиял вехь гьечӀищха, букӀин камиллъи букӀанила гъозул, нилъер хӀикмат бицанха, щай гъоб букӀарабалиха. А обычный гӀадамазе, мисалалъе, цо кӀудияб, цо тӀадегӀанаб, кутакаб, цо беццулеб, цо къадарги тӀадегӀан гьабулеб хӀалтӀилъун гъоб гьечӀила, гӀиял вехьлъиха. Гьелъ цинги гъозие бугеб гъоб камиллъи, нилъее гъоб гьечӀеб меца, нилъеца цин нилъедаго цо гӀайиб гьунтӀизабураб меца, аварагзаби кинабго гӀиял вехьби рукӀанаб гьев чиясде чӀайила абулеб, гьесда гьединан абугейила абулеб. Гьебго жо, мисалалъе босани, цӀализе-хъвализе лъаларев чи вуго, грамотный гьечӀев чиха. Гъосде гӀайиб чӀвалаго, мун цинги цӀализе хъварав вугилаги абун, гъов цинги лъугьунав вуго, мисалалъе, гьелдаго борцун вугила, аварагги вукӀангула цӀализе хъвализе лъаларев. Гьединав чиясдаги гӀадлу гьабулила. Щайгурелъул гъобги аварагасул хаслъи букӀанила. Щиб бугеб хаслъи букӀараб хӀикмат? Гъоб къурайшиял гъосда божизе, мукӀурлъизе гъов авараг вукӀанила абун. Гъов, мисалалъе, цӀализе хъвазе лъалев, цо грамотный вукӀаранила бачӀунеб тӀахьазда, гьаниб нилъер хадубги бачӀунеб батила. Гъоб Къуръан бицунеб меца халкъалъе, гъоб халкъалъе абиланила, гьеб цо жиндирго цо грамотный жо вукӀиналъ, жинцаго гӀуцӀараб жо вукӀин гьебилаха. Гьеб букӀила гъолъие, гъосие хаслъи аварагасе кьураб цӀализе хъвазе лъаларев вукӀин. Авараглъи кьун хадусан, кинабго жо Аллагьас рекӀелъ лъеда гъосда. Гьединаб гъущи бугила гьаб нилъеда лъан букӀине гьадинаб жо, дидаги гьаб тӀоцебе рагӀун абун гьедул цадахъ, гьаб нилъеца бицараб. Гьелъ гьединаб жо именно гъоб аварагас, аварагзабазе камиллъилъун бугеб, нилъее цо нукъсанлъи ругел жал, нилъеда гъолъдалъун гӀайиб гьабураб мехаца, нилъеца гъол жал далиллъун рачине бегьуларила, аварагзабиги рукӀана гурила гьадинилаги абун. Щай нилъее гъоб нукъсанлъи бугила. Гьанже нилъеда лъала бокьараб, гьанже цӀализе хъвазе лъаларев чиясде нилъеца, гьев чи, мисалалъе, лъикӀаб жо бугилан абуларищ нилъеца? ЦӀализе хъвазе лъаларев чи вуго, халкъалда гьоркьов цо, жиндир цо, вообще цо кругозорго щиб гьечӀев чиха, мисалалъе. Гьединаб жо букӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул цеве дилан гӀияда вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединго гъоб авараглъи кьелде цебе букӀана, диналъул вацал, гӀарабалъ, гъол гӀарабазул кьибилал, тухумал цоцалъ арал рагъал рукӀана, ункъоги батӀал рагъал рукӀана, жедедецинги хӀарбул фижарила абулел рукӀарал. Гьелъие магӀнаги буго именно гьаб хӀарамал моцӀаца, нилъеца бицараб ункъабго моцӀ жаниб цо рагъ кьалабизе бегьуларо, гьеб мехаца бащалгьанила гъозул. Ялъуни гьеб мехаца гъоб байбихьиялъе сабаблъун кканила гъозул, гьединацин гъол тухумал рукӀана цоцалъ ун. Ункъабилеб, ункъо букӀана, вообще гьаб ункъабилеб рагъулъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагги гӀахьаллъанила гьеб хӀарбул фижарила абурабха гьеб рагъулъ. Гьеб мехаца аварагасул букӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, 14 сон. ТӀоцебесеб гъоб рагъ гъозул кьибилалъ цоцазда тухумалъ ккараб мехалъ, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам кӀвана 10 сон. Гьанже гьелъие сабабги ккана, диналъул вацал, Бадр тӀоцебесеб рагъ ккеялъеха. Бадр бину МагӀшарил абурав чи, Гъифарил абураб тухумалдаса. Гьесул букӀанила, гъоб нилъеца бицараб ГӀуказил абураб, гъоб базар бицичӀищха нилъеца, жидерго цо пагьмаб рихьизабулеб ва гӀарабал ракӀарулел рукӀарал. Гъоба цо жиндирго хасаб кӀусараб букӀунарила гъосул, гъова цинги гъобго чӀухӀулев вукӀунарила жиндирго цо пагьмаб рихьизарун гӀадамазда гъоб гӀарабиялда цеве. Цинги цо цӀогьас цебе хӀетӀе бегьанила, гьадинабги абун, бегьанила цебе хӀетӀе, ахӀданила гьав цинги, жиндаса тӀокӀав чи нужер гӀарабиязул ватани, жиндир гьаб хӀетӀе къотӀейила. Гьедин-гьединго чӀухӀун хавуздацин вачӀун цо гӀарабас кьаб ружал хӀетӀе къотӀун рехана гъосул. Гъодилан абураб мехалъха. Цинги гъос жиндирго гъоб Гъифарил абураб тухум ахӀун, цинги гьаз жидералго ахӀун, гьагъадиланги абун, кканила, цоцалъ рагъал кканила. Гьеб букӀанила тӀоцебесеб сабаб гъо цоцалъ цо тухумал гӀарабазул ккеялъеха, гъо базаралда жаниб. КӀиабилеб, цо чӀужугӀадамалъе кканила, Бану ГӀамрил абураб тухумалдаса йикӀарай чӀужугӀадан, гьей кӀусун йикӀана гьебго базаралда, гъол гӀарабал ракӀалда кколеб ГӀуказ базаралда. Цинги гьелде аскӀов цо гӀолохъанчи вачӀана Бану Кинанат, Къурайшазул Бану Кинанат кьибилалдасаха. Гъоде цӀеханила, гъоде абунила гъоцин гӀолохъанчияс гьумер рагьейила дурго, гьумер бихьизабила хъо, цебе гъоб хӀижаб букӀун хъолда, никъаб букӀун цебе, гъоцинги рагьилалла абунила. Рагьилалла гьан цинги гъо гъода нахъа кӀусанила гьав чиха. Нахъаги кӀусунцин гъолъул гордеялда, горде гъоба гӀодоб ракьуда букӀин, гъотӀода бусунда букӀин базабунила гъос. Цинги гъойги кӀусунги тӀаде яхъараб мехалъ гъоб бортун гъоб щибги ун гӀаврат загьирлъана гъолъул. Цинги гъолъги гьедиланго жиндирго гъоб тухумалде ахӀи банила, гьавги ран гьагъадилан кӀиабилеб рагъ гьагъадилан кканила. Лъабабилеб кканила, Бану ГӀамр абураб гъолго гьай чӀужугӀадамалъул тухум буго, гьадаса чиясе букӀанила гьебго Кинанат кьибилалъул чиясул налъи кьезе. Гъосулцин цӀацӀазабул букӀанила налъиха. Кьезебги гьагъалъе гӀоло кканила лъабабилеб рагъ. Гьебго кӀиябго гьагъаб кьибил цоцалъ банила, гьебгицинги гьаб бицана, ГӀабдулла бин ЖудгӀанил вукӀана Тамимил абураб тухумалъул цевехъан, гьесул нилъеца дагьаб хадуб бицина, кутакалдацин гъозул къимат бугев, гьес тӀадеги босун, гьесул налъиги бецӀун гьаб цоцалъ гьаб жоялъе ккараб ракьал гӀодове буссанила, гьеб бугила лъабабго ккараб. Гьанже ункъабилеб ккараб буго, диналъул вацал, аварагги жинца жанив гӀахьаллъараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Абу ТӀалибгун цадахъ, жиндирго имгӀалгун цадахъ аварагги гӀахьаллъараб, гьелго Гьавазинил абулеб гъоб тухумгун рагъила, аварагасул тухум, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, ункъо къойила абула буго кутакаб рагъ кканила гъозул, цоги риваяталда буго анлъго къоялъ кканила кутакаб рагъ. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жанив гӀахьаллъараб къоялъ, Кинанатал аварагасул кьибил гӀагарлъи бергьун анила, цинги, мисалалъе, кӀиабилеб къоялъ авараг рагъде вачӀинчӀони, гьагъаб, наоборот, гъол Гьавазинал бергьун анила. Цинги гъоз къарун лъазабул аварагасда, мун гьаб боялдаса гъорлъа унгейила, мун араб мехалъ жал къунаргила кӀиянха. Гьединаб рагъ ккана гьазул аварагги жанив гӀахьаллъарабха. Гьелъул хӀакъалъулъ аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб рагъ ункъабилеб рагъ, къад хӀадартугьу, жив гьеб рагъалда гъорлъ гӀахьаллъана, магӀа гӀумумати, жиндир имгӀалзабигун цадахъ, ва рамайту фигьи биасгьумин, жинца гьениргицинги чӀорал речӀчӀула рукӀана, данде бугеб тухумалдеха чӀорал речӀчӀана, ва ма ухӀиббу анни лам акун фагӀалту, ай, жиндирцинги ракӀалда къайги гьечӀила жив гьенив гӀахьаллъунила абунха. Живцинги жиндирго тухумалъул, тухум цӀунун цадахъ вукӀун гӀахьаллъана ваха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже гьаб ккеялъе сабаб бицунеб буго, диналъул вацал, гьаниб. Щай гъоб ккараб ункъабилеб рагъха цоцалъ гьазул. Гьеб кканила НугӀман бин Мунзирил абурав чи, гьев вукӀана ХӀиратил абураб бакӀалъ, гьебго гӀарабал тӀубабги бакӀалъ гъолъул цевехъан вукӀана гьавха. Гьасул рукӀана гъол варанаби, базар-къазар жал ритӀулелха, гъоб духабиги ханги босе, бичизеха гъоб. Гъолъул цинги гъоб базаралде, гъоб ГӀуказ базаралде гъобеги босун, гъобаса цинги гъоб ТӀаифалда гьабулеб кӀар гъолъухъ щвараб гӀацухъ жиндего дальше юговги бакӀал бичизе кожа босуланила гъос. Гьанчи гьоркьосул гьусинал саваб караван ине кколелъул. Гъос цинги чи кколанила мухьдахъ, мисалалъе, жинца гьаб пуланал, мисалалъе, кьибиладаса, тухумадаса дур гьаб щолелъуб, я базаралъ унегӀан щолелъуб щвезегӀан жинца цӀунилила абун. Гъодилан чиги кколан гъоб цӀунизе, цӀуничӀун бахъулелъул гьусинал сенавги чанго батӀа-батӀал. Гъачагъалги цоги-цоги жоги букӀунеб, а уже гъоб цӀунизе босаралса, нилъеца цебеги бицун къватӀул гӀарабазул гӀемерацал кутакалда букӀараб щиб буго, дица гьаб жо тӀаде босана цӀунизейила абуни, итла дуе кигӀан нахъе гӀарабасги гъолда уже квер баларо. Гъудилан чи кколани гъос гъоб цӀунизеха. Цинги цояв гьеб Бану Кинанатадаса вукӀанила чи, цогияв вукӀанила цоги тухумалдаса чиха. Гьанчи ва Бану Кинанатаса чияс абуна жинца, гьеб дур щолелъ бищвезе бачина, именно Бану Кинанатазул кьибилал ругебщинаб бакӀалъан гьеб дур караван къотӀулаго, дица гьеб цӀунила, гьединанги цӀунуха. Гъос абуна цинги гьасде, жинди гьаб Недждила шагьаралде щвезегӀан бугила цӀунизе къваран. ЦохӀо дуца дур кьибил бугеб бакӀ цӀунун жинде гӀоларила, гъобги дуца тӀаде босулареб батаниха, жинца духъе мухьдахъ кьоларила. Гъов цояв чияс абуна цинги, Баррадил абурав чи вуго гъов цояв, гъос абунила цинги, жинца гьеб цӀунилила, гьеб цӀунилила добе щвезегӀан. Цинги гьас абунила цинги гъосде, гьаб жедер тухумалда гьоркьосан инагоги щилаха дуца гьеб цӀунизе бугеб. Цинги гьас абуна, не то что дур тухумал, гьениб кинаб кьибилеб гӀарабалъ батеб пустыналда батаниги, жинца гьеб цӀунизе бугила. Ай, гъудилан цо гъосда тӀад чӀухӀун кӀалъазе кӀалъан бачун гъосул гъоб щибгун анила гъоб. Гьале гьав цицин Бану Кинанатаса чи цинги гъосда хадур-хадур халги ккун инеги ун, къасе гъов вегараб мехаца тӀаде вачӀун ворчӀизеги гьавун чӀванила гъосул. Гьалъе гъоха. ЧӀвалеб мехаца гьаризеги гьаранила гъосде, жинда мекъса кканин дур тухумалдаса цӀунизе кӀолеб, амма жив чӀвагейилан всё равно чӀванила гъосул. ЧӀвараб мехги шавал моцӀ букӀанила, гьаб хӀарам моцӀалдаса моцӀха букӀанила гъоб, цинги гъозухъе щванила гъоб Гьавазин тухумалъухъе хабар, гьаб Кинанатаса чияс Гьавазиналъул чи чӀван вукӀинаги абун, гъоб цинги хӀарамалъул гъов, гьедилан гъолъухъ хал гьабичӀогон уже хадусеб моцӀалъ ЗулкъагӀида, ЗулкъагӀида шавалда хадуб бачӀунебги гьеб моцӀалъго уже цоцалъ рагъ бокьанила гъозул. Цоцалъ кутакаб рагъ бокьанила гъозул, гьеб абулеб цинги цо риваяталда ункъо къоялъ букӀанила, цо риваяталда абулеб анлъго къоялъ букӀанила. Гъоб рагъ бокьани аварагги саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жиндирго цинги имгӀалзабазда цадахъ гъочӀорал речӀчӀулаги гъоза цадахъ вукӀанила гъов. Гъоб лъабабилеб къо букӀанила гучабго, кутакабго рагъ гьеб бакӀалъха гьезул. Лъабабилеб къо, гьеб къоялъ абулеб буго, ХӀарбги Умаятги ГӀабдушамсил лъимал ва ГӀабдуманаф ва Гьашимил вац вугищ ГӀабдушамс, нилъеца бицун гуро эгизе вац. Гъосул лъимал ХӀарбги Умаятги гьесги Абу Суфьяницаги гьеб къоялъ кутакабе бокьараб букӀиналъ, гъол гӀарабалги кутакаб бахӀарчиял чагӀи ругелъулха, жидерго хӀатӀал рухьанила жалго тӀурун гуртӀизе гъорас, рагъизе хадуб до конца. Гьецинги лъабасдаго хадубцин цӀарги кьунила гъалбацӀалги амха. Гьединаб кутакаб рагъ кканила гьениб, ну, гӀемерисел гъол потерябиха, гӀадамал чӀванила гъол Гьавазин тухумалъул, чӀванила гъораха. Гьалцинги всё равно гьал лъабалго, лъабазулго цояв Абу Суфьян хадув исламалде вачӀанаха, аварагасул заманалда гьалав цо кӀиявго, всё равно исламалдеги рачӀинчӀогон, гъол цо кӀиявго куфруялдаго хвана. Гьединаб рагъ кканила гьезул, ахиралда цинги уже гьеб ункъо или анлъго къо лъараб мехаца гьезул щиб гьабунила? ЧӀезе танила гьеб рагъ, рагъ чӀезеги тун, къотӀи абунила хадусеб соналъ гьебго ГӀуказ базаралда данделъизе. Гьеб ункъо или анлъго къоялъ рагъизе рагъунха, данделъизе. Гьанчи гьеб цӀидасан рагъ ккезе рес бугелъул ва хадусеб сон бачӀараб мехаца, оба щиб гьабизе бугеб? Бале, цӀидасан рагъизейищ ругел, цоги бокьараб хӀукмуялъе гьаз цинги Къурайшияца цинги, Кинанаталъул Къурайшиязулги амру кодосе вукӀана, гъова цеве вахъине вугев цевехъан ГӀабдулла бин ЖудгӀан нилъеца бицаруха. Цинги цоги риваяталда вуго ХӀарб бин Умаят вукӀанила. Абу Суфьянил эмен халав гьалав хӀатӀал рухьун вукӀарав жиндирго. Гьев вукӀанила. Щайгурелъул гьеб мехаца Къурайшиязул, Кинанатазулги гьеб мехаца бетӀер гъов вукӀанилаха. Гъосул вукӀана цинги гьав ХӀарбилха вац, племянникха. ВукӀанила гъосул ГӀутбатилаги, мискинав чи вукӀанила гъов, гьагъаб гъоре гъоб ГӀуказалда инаго, цо мискинав чиги вукӀиналъ, цинги гъоб хӀинкъун рокъотун вукӀанила гъосул. Гьав чи, РабигӀат бин ГӀабдушамсилав жинго племянникха ХӀарбицаха гъоре гъоб цӀидасан хадусеб соналъ инагоха. Гъосул къотарав чи жуго балъго вачӀуна гъов, гъосда цинги уже гъоб кӀиябго рахъ, гъозул рахъги данделъун, гьавазиназулги гьазул рахъги данделъун гъоб ГӀуказ базаралда гьагъаб кӀиябго мухъ гьабун чӀун бугеб мехаца, гьазаги лъачӀун бакьулъ вачӀана гъосул племянник гьав РабигӀат бин ГӀабдушамсилав чиха, ва ахӀданила цинги, нуж сундейила хӀанчи стремиться руго, нужеца щибила хӀанчи гьабизе бугебил, гьавазинаде ахӀданила, ва кӀиядего ахӀданилаха. Гъо Гьавазинаца гьасде абуна цинги, дуца сундейилаха ахӀи. Гъос рокъов тун вукӀарав чи хава цадахъ вачӀун гъодин ахӀдана гъоздеха. Цинги гьас абунила, нилъеца маслахӀат гьабизе кколин, сунда жедеца нужее нужер чӀваразухъ гъоб штраф кьелин, цо чияс 100 вараниха. Жедеца нужер чӀварахъ къурайшияца, кинанацаха штраф кьелин, гъоб штраф кьела, унго чагӀи гъозул гӀемерса чӀварал чагӀиха. Кутакаб гӀемераб гьатераб букӀун гъозие ккунха. Цинги, ай, жедеца гьеб бецӀизе, нужехъ цинги залогалъе чиги телин. Щивилаха залогалъе толеда, гьале жив вукӀин гьехъ залогалъе лабалас, мун щивила даса вуцин РабигӀат бин ГӀабду Шамс вукӀина. Цинги разилъула гъов кинавго гъолда. Кинавго разилъизе разилъун, гьаз гъосдаго цо-цо 40 чи кьола гъозухъе, гьаз цинги гъоб штраф бецӀизе букӀинеха. Гъоцин жедехъего рахӀмалъул чагӀи щвараб мехалъ гъодинав цо гъоз битӀараб гьабула, ритӀухъаб жо гьабула михьараб мехалъ, гъол нахъе риччанила гъоз. Ай, гьадинав гъоз рокъов тун вукӀарав гьав кканила сабаб гьагъаб цӀидасан кквезе букӀа чӀвай-хъвеха, гьагъалъул гъоб цойде ккезабиялъеха. Гьеле гьеб буго ункъабилеб, вацал, рагъ, Фижарил абулеб рагъ, гъоб Фижарил абги буго цинги, гъоб жидеца цинги хӀарамаб нуцӀаца гьарурал жо рукӀиналъулги цӀар щвараб жоха. Гьев цинги гьалав чи гьанчи, вообще-го, гӀарабада жанула бицунабго цинги гьав нилъеца бицун гьадав чи ятимав чи вугила, кӀиго чи вукӀанила, жидер расги боцӀи-мал гьечӀел мискинал чагӀиха къурайшиязухъа, гӀарабазул цевехъанлъун рукӀарал. Цо гьалев гьаб жо цояде ккезавурав РабигӀат бин ГӀабду Шамс вукӀанила, ю мискинав чи цевехъан вугев, кӀиявли Абу ТӀалиб, нилъеца Абу ТӀалиб бицинчӀеха цевесарасида, мискинав чи вукӀанила. КӀиявли Абу ТӀалибги гьединавго мискинав чи гӀарабада гъоркьго, вообще гӀарабазул церехъабилъун рукӀараха. Гьеб жо кканила гьеб рагъалда авараг гӀахьаллъиялъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀахьаллъиялъулха. Цогиги буго цинги авараг гӀахьаллъараб ХӀилфул Фудулила абураб щиб. Гьеб бугила ХӀилфул Фудул, лагъаб, тӀоцебе лагъаб рагъазеги рагъун, хадусеб суналъ данделъизе гьале гьаб бакӀалъа риххулеб мехалъ гьаз гьабураб. Гьанже хӀилфилаб жоха цо гьаги бан, цо жо жедица тӀаде боси, цо чанго тухумги данделъунха. Цинги гьенивги гьебги бугила бищун лъикӀаб, цо гьабай, цо къотӀи гьаби гӀарабалъ ккараб. Гьелеб ХӀилфул Фудул. Гьеб рагъдаса хадуб нахъе инаго гьабураб жо бугила гьеб аварагги жужану цинги гӀахьаллъарабха. Гьелъул хӀакъалъулъ цинги гьебго аварагас абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьединанго жив гьелъулъ, гьеб хадуб бачӀин нилъее, жив гьелъулъ гӀахьаллъана, гьеб жинцаги биххизабулареб хӀилфул, гьединги лъикӀаб жо букӀана жинде цинги гӀемерал варанаби кьунила абуг аварагас, гьединги ритӀухъаб цо гъоб гьаб букӀанила киналго тухумалъ гьабурабха. Гьелъие сабабги Зубайр бин ГӀабдулмутӀалиб кканила, гьес ахӀанила гьуде. Аварагасул имгӀал вугоха, аварагасул инсул ва нилъеца вицарав родной вацха. Гьес ахӀанила гьелдеха. Гьес гьелде ахӀараб мехалъ гьесда сверун, ва Гьашимил кьибилги, Зугьратил кьибилцин, Бану Асад кьибил, ГӀабдул-ГӀузза кьибил, гьедин бищун цо чӀахӀи-чӀахӀиял кьибилал данделъанила, ва гьалав нилъеца вицарав ГӀабдуллагь бин ЖудгӀанила абурав чиясул рокъор Тамимадаса вукӀана, Тамим кьибиласа вукӀана ГӀабдуллагь бин ЖудгӀан. Гьев цинги, гьев чӀаго вуго гӀамехаца, гьагъал кинавниги цо хъизан гӀадин букӀанила Тамим кьибилха. Щияб къойил варанаби хъоланила гьав ГӀабдуллагь бин ЖудгӀаница гъозиеха, кинаб сабинго кьибилалъеха. Гьединцин квер ратӀидав чи вукӀанила гъов, жив цинги жиндихъ гӀелму бугев чиги вукӀанила гъов, гьединго жинца цинги гъов жагьилаб заманалдаго гьагъаб жиндего чагъир хӀарам гьабурав чиги вукӀанила гъов, гьагъасул рокъорха данделъанила гъодилан цинги кидаго гъоб тӀибитӀараб гъоб столги букӀунарила гъосулха. Гьединав квер ратӀидав чи вукӀунго, гъосулра данделъанила гьаб хӀилф гьабизеха, къотӀи гьабизе. Гьанже гьасаб теялъеги буго гьаниб налъуца, гьасаб гьекъолеб букӀун вас цебеха гьав жо ГӀабдуллагь бин ЖудгӀаница. Цо къварго мехтараб мехаца, мехтарав чияс вукӀун адлаха вахъине вахъун, вахъине кӀвечӀун, гьаб добги ккун вов инаго, тӀад цадахъ вукӀав ча тӀад релъанхъун восда. Цинги бицун восе, гьадлан дуда тӀад релъанхъана вохъинаго гьаладаса, цинги гьедун вуго жинца тӀокӀаб гьекъолареб букӀанха. Гьединав чи вукӀунго гьавги жиндего гьеб таравха. Гъос гъоб рокъор гъол данделъараб мехаца гьаб гьабизе, гъос цинги гьедиланго кидаго гьабулеб гӀадилан кутакаб гъоб щиб гьабунила гьазие, гьоболлъиги гьабунила, гъоз къотӀи абуна гьав кинабго тухумазда сундуе, Аллагьасе гӀоло щиб гьабизе? Зулму гьабурав чи вукӀунаша жинде къварилъи гьабурав чи. Къварилъи гьабурав чиясе кумек гьабизе, гъо залимасухъа гъосул хӀакъ гъосул нахъе кьезеха, нахъе кьезабизе, кьечӀого тунгутӀизеха. Лагъалдаса хадуб гьагъа лагъ гьабураб къотӀи бугилав цинги аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьаб бакӀалъ жанив гӀахьаллъун вукӀанаха, гьалда жанивха. Гьанже ГӀабдуллагь бун ЖудгӀан, гьагъадин кутакалда, гьагъадилан квер гӀатӀидав, гъосул хӀакъалъулъ ГӀайшатица бицунабго, радияллагьу тагӀала гӀангьалъха, аварагасде абуна ГӀайшатица, гьав ГӀабдуллагь бун ЖудгӀанха, гьас ракъарал кваназеги гьаруланин, гьавлазе хъулухъги гьабуланин, гӀемераб лъикӀлъиги гьабуланин, къиямасеб къоялъ гьесие пайда гьабизе бугебщин. Аварагас абунила гьабизе гьечӀин. Гьелъие гьес пайда, гьесие гьелъ пайда. Щай, иман лъунгутӀиялъусха. Гьанже кигӀан гъос кумек гьабуниги, бусурманчи вукӀунгутӀиялъ гьечӀин гьесие пайда гьабизе, щайгурелъул гьав ГӀабдуллагь бун ЖудгӀан аварагасухъе авараглъи кьезегӀан хутӀанила, чӀаго вукӀанила, ва авараглъи гъосухъе кьун хадусанги гъосда иман лъечӀила гъос. Гьабги цо кутакаб цо гъущиб гьечӀищха? Иман букӀун гурони, Аллагьасеги, Аллагьасул Расуласе иман букӀун гурони чиясе пайда букӀиналаро жоха, гьединаб жо бицун буго ГӀайшаца цӀехедаха аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасдаха. Гьеб цинги гьаб хӀилфанчи гьаб гьабиха, гьабай гьадинабгиян кумек гьабизе лъиеги батӀа-батӀа руго, диналъул вацал, ккарал сабабалгиха. БатӀа-батӀа руго. Цо буго гьединанго цоги тухумалъул чи Маккаялде вачӀарав бича-хиси гьабизе. Гьединго цо Маккаялъул цо цевесев, цо цӀар, цо къимат бугев чияс гъосухъа къай босарав, къайги босун гӀарац кьечӀо гъосие. ГӀарац кьечӀеб мехалъ доб Абу Къубайсил абураб мегӀералдеги вахун ахӀарав гъос, назмулъа абулеб букӀараб. БичӀчӀинаб гъозда гьадинан цинги нужеда гъорлъ цинги хӀалихьатав чиги вукӀаго, гьеб КагӀбаялда цереги ракӀарун рукӀин нужеда кинила кӀолеб абунха. Гъодилан щибила ккарабила абураб мехалъ гьадинаб жо гьабунила жида нужер чиясила абдаги гьагъадилан данделъун тухумаца къотӀи гьабуна гьагъадинав цинги зулму гьабурав чиясухъ гъоб бахъизе, гъоб пасадавщиясухъ гъоб нахъе кьезеха. БатӀа-батӀа къиса буго, диналъул вацал, гьенир, гьеле гьеб цинги гъущибалда данделъанила, вукӀанила гӀахьаллъун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллама, гьелъул цинги цӀидасан бицун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам: «ولو دعي به في الإسلام لأجبت». Гьеле гьеб именно гьеб къотӀиялда рукӀарал гӀахьаллъарал чагӀадехун цӀарги гьабун, уже гьаб ислам бачӀун хадуб авараглъи кьун хадусанги ахӀанила, жив жинца гьелъие жаваб кьезе бугила. Щайгурелъул исламалда бугеб жо лъидал гьечӀищха? Залимас зулму гьабурав, жинде зулму гьабурав чияс кумек гьаби. Гьеб аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам, уже гьаб жинхъе ислам кьун хадусанги, вачӀин-вачӀун чи ахӀани, гьагъаб къотӀи гьабурал тухумал жинде кумек гьабейила, жинца жаваб кьезе бугила гъозе. Щайгурелъул исламалъ гьединан цинги гьелде нилъ ахӀулел рукӀиналъха. Гьединаб гъущиб бугила гьеб, гъущибха гьеб ккараб. Гьанже ГӀабдуллагь бин ЖудгӀан живго цеве вукӀинеде гьаб Тамим тухумалъул гъущиб гӀажаибаб къиса буго асуланибха. Мискинав чи вукӀун вуго квешха, амма мискинав вугониги кутакалда цо жинца квешав чи вукӀун гьав. Гьагъав квешлъаби гьарулев чиха. ГӀадамалги чӀвалав, жинхъана хӀатта гӀадан чӀваги жо кколеб букӀарабха. Гьанже гъов нилъер исламалда бугеб жо буго, чияс чи чӀваниха, гъов 100 варан гьечӀищха, нилъеда бичӀчӀунаха, гъов чӀварав чиясул кьей кколебила. 100 варани буго гъов чӀварав чиясул инсул гӀагарлъи тӀад бикьулеб жо. Гъолъул хӀикматги буго, кинабниги мисалалъе босани, дица цо чи чӀван вугони, дир гъоб инсул гӀагарлъи тӀад бикьула, захӀмалъулаша киназего, хадуб кинабниги гъоб гӀагарлъиялъул чи чӀезавула. Гъоб буго гъолъул хӀикмат. Гъов чӀварав чияс гуро 100 варан кьолеб, гъозда тӀад бикьулеб къагӀида букӀун гъолъулха. Гьедин гьас гьарурал гьагъал заралаца гъоб гӀагарлъиялда чӀалгӀун, мискинавги гьав гӀемер гъо рецӀарун чӀалгӀун гьас къватӀиве гъунилав инсуца жо гьасулха. Гъов анлев жо къватӀиве гъарамаяцацин хвезейилан абун, Маккаялъул кӀалахъ цо нохъо бихьанила гьасда. Анила гъой борохьул гванила нохъине. Гъо борохьул гвани гъоб чирахъалъул гӀадинан цо ракарал гӀадин кунчӀарал бералги ругел. Гъоде аскӀове щолаго цо тӀаде бачӀиналде кканила гьасда, нахъе къанила, нахъе къанамаца цо жибго гъоб борохьицин нахъе иналде кканила гьасда, цо гьунаб цо щиб кканила гьасда, цинги бичӀчӀанила гьасда чӀаго жо гурелъул, цо гьабураб жо букӀинха. Анила тӀаде ккунила вана меседе бугван борохь. Гъоб цинги гъоб бералги гъолъул гъоб жоялъул цо багьа, цо бриллиант гьанаб кенчӀолев гъоб жоялъулха. Цин гъоб бугванила нохъоялъул кӀалтӀу гъоба жаниб бугванила гӀемераб, букъараб, гӀемераб месед гӀарацха. Гъодинацин эркелан ккун баччана гъосул жинцаго гьарурал преступлениялъ цинги, жиндир добе Маккаялде битӀун гъолги рецӀанила гьас киналго, гъодилан гъо баччулаго, жаниб цинги гьагъаб мраморалъул гьагъаб гьадинав щиб бугванила гъоба, хъарщи гӀадаб жоха, плитаха бугванила тӀад жо хъвараб. Гьадинав жо хъван бугванила гъора гъо баччулеб меца, батанила стол гьадинав жо, أنا Нафилат бину Жургьум бину КъахӀтӀан бину Гьуд набиюллагь. Жив вукӀила Нафилат бину Жургьум бину КъахӀтӀан. Нилъецаро Жургьум тухум гьечӀищха? ва ИсмагӀил заманалда вукӀарав Маккалда пешел абурав. Гьав Жургьумил вас вукӀила жив, лабгван ва бахъван. Жинца 500 гьав кутакал цо дарс босиялда рагӀаби руго гьаниб хъваматал русдаха. Жинца 500 сонги банила гьаб дуниялда. Жинца гьаб ракьалъув жив щвечӀеб бакӀги хутӀичӀила, гьаб ракьалда лебгван 500 сон жин щвеларищха щиб гьабун, цо тӀадегӀанлъи ханлъи балагьун. Щванила жив. فلم يكن ذلك ينجيه من الموت, амма кигӀан жинца гъоб 500 сон гъоб тӀадегӀанлъи балагьаниги, гьеб тӀадегӀанлъи жив хвалдаса хвасар гьавулев гьечӀо гьанила, хванила жоха. Цинги гьединаб жо батана бахъванха. Гьадин бечелъ гьанив бечелъида цинги гьагъаб кинабниги гьагъаб кутакалда цинги гьагъаб гъощиб гьавурав чиги лъанила гьав квер гӀатӀидав чиха. Гьединаб гъощиб ккун буго, диналъул вацал, гьеб хӀилфалъулгиха. Нилъеца дарс гьаниб тела, гьанчи уже хадусидаса Аллагьас хъван батани, авараг кӀи абулеб нух уже Шамалде сапар аварагас гьабиялъул бицин нух.